Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Yvonne Poya poyamba na imitu yake. Bungwe la Lilongwe Water Board lati tsopano lathetsa vuto la kusowa kwa madzi lomwe linakhudza anthu okhala mu mzindawu kwa masiku angapo. Bungwe la Dodma lati boma ladzipereka kuthandiza anthu omwe alibe chakudya powapatsa chimanga chaulere mosayang'ana nkhope. Mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets tsopano ndakatswiri a Airtel Top 8 itagonjetsa Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mzinda wa Blantyre. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Bungwe lomwe limayang'anira ntchito yopereka madzi mu mzinda wa Lilongwe ya Lilongwe Water Board latsimikizira makasitomala ake kuti vuto la madzi latha tsopano. Masiku atatu apitawa madera ena mu mzinda wa Lilongwe akhala opanda madzi kamba ka ntchito yomwe bungwe limagwira yokonzanso mapayipi. Mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board Sili Mbewe wati bungwe lawo ndilodzipereka poonetsetsa kuti madzi akupezeka mosavuta. Komanso tikudziwa kuti makastomers athu ena mmadera omwewonso sanayambe tatsimikizire kuti system yathu ikamakhala kuti ikupanga recharge kuti madzi no akulowa akhala kulandira madzi moti pomakwana Cisco komadzulo ano tuli ndi chikhulupiriro kuti madera onse akhala atayamba kulandira madzi. Muma wake mkulu woona za madzi mu unduna wa za madzi ndi ukhondo a Prince Mleta wati posachedwa apa undunawo uli ndi mapulani owonjezera madzi a mipopi ku madera ena ozungulira mzindawu. Unduna wa za madzi mukuza ndi Lilongwe Water Board tagwirizana kuti madzi kuti afike kuja kuna Njiri komanso kuja kapenda mali komanso kuja kuna Ligule sewasalima komanso madzi amene adafika pampingu tipeze njira zotegera kuti madzi amenewa akathe kufikiranso anthu amene akukhala pansi. Bungwe la Youth Response for Social Change mboma la Machinga lathetsa ukwati wa ana achichepere oposa 200 kudzera mu ndondomeko yothetsa ukwati achichepere mu ntchito yomwe akuyitchula kuti Transformation for Ending Child Marriages pa Chingerezi. Ntchitoyi akuyigwira m'madera ama TA anayi mbomali. Mercy Zamawa wafika ndi ripoti. Neyo ndi munthu nena kuti ndinakwatiwa ndisanakwane zaka 18 koma panopa ndi zaka 24. Chifukwa chonena kuti sindimadziwa kunena kuti kukwatiwa ndidakali mwana nkhoza kumana ndi mavuto osiyanasiyana ndinapanga chisankho cholowa m'banja ndili mwana. Koma chifukwa cha bungwe la Youth Response limene linakhazikitsa ma youth champion kudera kwati kuno kwati ya Nchengoza anandiyendera achinyamata anzanga kumaka pa nkhani ya kundionekera kuti sindikuyenera kukhala pa banja ndine mwana. Jesse Manda ndi mtsikana ochokera mmudzi mwa Nkesa mfumu yayikulu Mchingunza mboma la Machinga. Iye ndi mmodzi mwa atsikana omwe anakwatiwa ali wachichepere koma kudzera mu ntchito za bungwe la Youth Response for Social Change mu ndondomeko yothandiza kuthetsa maukwati achichepere iye banja lake linathetsedwa. Jesse akupitirira kufotokoza kuti kutha kwa banja lake sikunali kophweka. Ngakhale chabe kuti zinkavuta ku muzi kwathu kutengera pa zinthu zina zikhalidwe makolo sekuyankhula musakhala bwino komabe monga ineso kumana ndi mavuto amene ndinkakumana nawo m'banjamo ndinatenga kukhala chinthu chofunikira kuti ndikuyenera kusatira maganizo amene anandionekera ma youth champion aja moti panopa banja lija linathetsedwa kudzera mwa ma youth champion komanso ndi bungwe la Youth Response. Ndipo malinga ndi Ruth Monthali yemwe ndi wotsogolera ntchitoyi ku bungwe la Youth Response for Social Change ati ndondomeko ya Social Transformation for Ending Child Marriages yomwe inayamba mchaka cha 2021 yakwanitsa kuthetsa manja achichepere okwana 209 ndipo lakwanitsanso kutumiza ena ku sukulu. Tikugwira ndi ma TA4 kwa TA Nchengoza, TA Chikweo, TA Kawenga ndi TA Mlomba. Ntchito iyi tikugwira ndi anzathu Foyode ndi Nanes mothandizirana ndi bungwe la USAID.
United States for International Development. Kufikira pa tsiku la leroli tatesapo maukwati okwana 209 komano tangokwanitsapo kutumiza ana ku skulu okwana 95 chifukwa cha kusowekera kwa za ndrama zacho. Powonjezera wachinyamata wina anati bungwe lawo linayika achinyamata 50 m'magulu anayi a mafumu anayi m'bomali omwe amafikira achinyamata anzawo omwe anakwatiwa ali achichepere ndipo iwo amaonekerana ndi anzawo kuti abwerere ku sukulu. Ndipo wati njira yogwiritsa ntchito achinyamata kuti adzimva mavuto a achinyamata anzawo ikuthandiza kuti azimasukirana ndi kuthandizana moyenera. Kwatire nchinguza ntchito ya kutesa maukatana ikuyenda bwino kwambiri chifukwa chona zoti mbuyomu kuzindikira kuna zoti uku ukatiwana tikuyenera kutengapo mbali tinalibe koma chifukwa chona zoti kunabwera upangiri kuchokera kwa Philispos zinatithandiza kutengapo gawo lona zoti mwana wamkazi kapena amene walowa kumene kapena ali wachichepere m'banja akuyenera kupita pasogolo ndi maphunziro ake kuti mwina siku lina kapena zaka zina zimene zikubwera msogolo zazimene payekha. Zadziwikanso kuti mgwirizano pakati pa achinyamata, mafumu, makolo komanso adindo monga apolisi ndi ena wathandizira kuti ntchitoyi iyende motere. Ntchitoyi akuyigira m'madera a TA Mlomba, TA Chikwewo, TA Chinzunga ndi TA Kawinga. Ndipo ntchitoyi ndi ya zaka zitatu yomwe ikuyembekezeka kutha mu Septemba chaka chino. Mercy Zamawa, MBC Machinga. Boma latsindika kudzipereka kwake pothandiza anthu amene alibe chakudya chokwanira mdziko muno powapatsa chimanga chaulere. Mkulu wa Dodma a Charles Kalemba ayankhula izi pamene galimoto ya department iyi yomwe inanyamula chimanga kuti ipereke kwa okhudzidwa mboma la Zomba inayimitsidwa ndi phungu wa dera la Zomba Malosa a Grace Kwelepeta. Iwo ati achita izi kuti adindo apereke chimanga ku dera lawo ponena kuti anthu mderalo angothandizidwa kamodzi kuchoka pamene boma linayamba kugwira ntchitoyi. Akalemba akufotokoza. Matraka amene tikutumiza chimanga chokagawa kuzombapo truck iyi imodzi itafika kwa DC ko MP Kwelepete akuzomba Malosa ndengati anakalanda maki a driver kumuza kuti achimanga chisimupitisa kumene mupitisa ku constituency kwanga ifa anthu constituency kwanga ali ndi njala. Chimanga chonjaudi chikupita ku constituency ya Zomba Sondole. Kwawo kwa Kwelepetako phase yoyamba tinamaliza, so we are still going stage by stage kupita kumadera osiyana kuti tikathandiza anthu amene ali panjala. Polisi kuti auze ku polisi chimanga chipite kumene chikuyeneka chipite chikagawidwe nthawi yawo ya ku constituency imeneyo ikakwana chipita ku constituency imeneyo. Tikuyenda kwina kulikonse musatengera ndale kapena kuyang'ana nkhope koma kugwira ntchito imene tikuyeneka kugwira. So tikufuna tichenjeza Malawi onse pasapezeke munthu wotilepheretsa kugwira ntchito yathu chifukwa zikatero lamulo langoperekedwa kumene andi lamulo ligwira ntchito mosayang'ana nkhope kapena udindo wa munthu. Zimene zozo tineneretu panopa tichenjeze chifukwa nthawi zinaso kukumapezeka kuti anthu akupita kukagawa kwina kwaje anthu ena angofuna apite akalowerera akalande. Timayendera malamulo andizitsatira malamulo aliyense wotchingira malamulo omwe wagwira ntchito pa iyeyo mosayang'ana nkhope kapena udindo wa munthu. Malawi Police Service yati ipitiriza kugwira ntchito yake molimbika komanso mwaukadaulo kuti Malawi akhale otetezeka nthawi zonse. Mkulu wa polisi Amerlin Yolam alankhula ku likulu la polisi ku Lilongwe pa mgonero
Malawi Police Service yati ipitiriza kugwira ntchito yake molimbika komanso mwaukadaulo kuti Amalawi akhale otetezeka nthawi zonse. Mkulu wa polisi Amerine Yolamu alankhula ku likulu la polisi ku Lilongwe pa mgonero umene anakonzera apolisi ngati njira yokondwerera kutha kwa chaka komanso kukondwerera chaka chatsopano. Zambiri mulipotiri. Phwando la kumapeto kwa chakali analikonza pofuna kuwunikira momwe Malawi Police Service agwirira ntchito zawo mchaka cha 2023 komanso ndi momwe angagwirire ntchito mchaka chatsopanochi cha 2024. Mkulu wa Malawi Police Service Amerine Yolamu anati mwa zina zimene akwanitsa kuchita mchaka changothachi nchakuti apolisi anakwanitsa kugwira anthu amene anapalamula milandu ikuluikulu komanso anachepetsa ngozi zapansewu, koma koposaposa akwanitsa kutengera ku khoti milandu yambiri imene inali pa mndandanda oti apite nayo ku khoti. Ndinene kuti polisi mchaka changothachi ngakhale samadzimbira ng'oma koma tagwira ntchito bwino. Tuti tagwira bwino ntchito chifukwa cha zinthu zimene tachita. Milandu yambiri timaboleza kugwira anthu kupititsa ku khoti, anthu aja kukamangidwa, ena tikunena pano milandu yawo ili komweko ku khoti ikudikira kuti ikambidwe. Komanso tagwira mfuti zambiri zopitirira 40. Mfuti zopitirira 40 sizamasewera. Oti zimenezo zikadapandopezeka sitikudziwa kuti ndamalawa amangati amene akadavulala ifa cha mfuti zimenezo. Koma kuti tazipeza, zina timazipeza chifukwa cha anthu amene timagwira, zina timazipeza ma road block athu, zina timatha kuzipeza malo ena amene ife sitimaganizira. Ndipo kupita chitsogolo, Amerine Yolamu ati Malawi Police Service ayika mtima kwambiri pophunzitsa apolisi maluso osiyanasiyana a ntchito zawo. Amerine Yolamu anatinso apolisi ali ndi mapulani ofuna kulemba anthu ena ntchito pofuna kukhwimitsa ntchito za chitetezo m'dziko muno. Mmene tikupita chaka chimenechi tikubwerayo tikutalo wachi tikufuna kuti apolisi ambiri apiteso ku training. Chifukwa chani tikutero? Pali zinthu zambiri zimene zikhala zikusintha, zimene zakhala zikusintha magwiriro athu apolisi. Ndiye kuti ife tikhalebe ogwira ntchito mokhulupirika komanso ogwira ntchito kuti tikhozo kuwapatsa chitetezo choyenerera Malawi malinga ndi zinthu zimene zimabwera tikuyenera kukaphunziraso. Ndalama zitapezeka ngakhale atati tonse tipite, tonsefe tili wokonzeka kuti tipite. Komanso nkomwe paja tikudziwa kuti kukubwera. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake. Bungwe la Lilongwe Water Board lati tsopano lathetsa vuto la kusowa kwa madzi lomwe linakhudza anthu okhala mu mzindawu kwa masiku angapo. Bungwe la Dodma lati boma ladzipereka kuthandiza anthu omwe alibe chakudya powapatsa chimanga chaulere mosayang'ana nkhope. Mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets tsopano ndakatswiri a Airtel Top 8 itagonjetsa Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mzinda wa Blantyre. Takulandiranso ku nkhani zathu mmawa uno. Dziko la Malawi lili ndi chipani cha ndale chatsopano ndipo dzina lake ndi Movie wa chilungamo Revolutionary. Mtsogoleri wa chipanichi ndi Asaunders Chuma amene amachita za malonda. Mwezi wateremu dziko lino lili ndi zipani zovomerezeka 14. Pakadali pano mlembi wa mkulu wa chipanichi Grayson Mikuwa wati mfundo za chipanichi zikugwirizana ndi masomphenya a boma a Malawi 2063. Amikuwa akufotokoza. Mukonza kuona kuti kwa zaka zonsezi pali ma project amene chipani china chimene chimalamulira kunapezeka kuti chayamba ma project nkwasira panjira mmene amatuluka mboma ena amene analowa mboma aja samafunanso kupitiriza ma project amene aja chifukwa kwa iwo amazitenga kuti ifeyo tikapitiriza amene wawa ndiye kuti anthu satiyamikira ya koma tipange zathu zimene ku chipaniko ndiye kuti iwo akuona kuti zili bwino koma sopano kwa anthu misonkho ya anthu zimene imayendesa ma project amene wa anthu aja ndi amene akusafala. So ife tikufuna kuti tizizapitiriza ma project ena aliwonse amene apezedwa mu government imene yadutsa kuti amene yakupitirizawo tizithanso kupitiriza bwinobwino kuti ma project aja mpaka na ati. Mu nkhani za masewero,
Mmodzi mwa anthu ochita malonda mdziko muno a Duncan Kawonga ati adzipereka kuthandiza masewero popindulira achinyamata. Mtolankhani wathu Rudoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Ngakhale kukwangula chikhochi kunakumana ndi mvula, anthu okonda masewero mpira wa miyendo ndi manja kudera kumwera kwa boma la Karonga ndi malo ozungulira mwaunyinji anasonkhana mabwalo za masewero la skulu ya primary ya Uliwa, pomwe timu ya mpira wa miyendo ya Uliwa United inakumana ndi timu ya Uliwa Vendors, ndipo masewero mpira wa manja timu ya Uliwa Sisters inathambitsana ndi timu ya Tunduti Sisters. Poyankhula kwa anthu omwe anaonera nawo masewero Akawonga anati ndi okhutira ndi momwe anthu akuderali amakondera masewero mpira wa miyendo ngakhale tsikuli kunali mvula. Akawonga kenako anati kamba kazomwe anthu aonetsa pokonda masewerowa, iwo akweza chikho chawo kuchoka pa 10 miliyoni kwacha chaka chatha kufika pa 12 miliyoni kwacha chaka chino. Mlembi wa bungwe loyendetsa masewero mpira wa miyendo mdziko muno la FAM kuchigawo chakumwera kwa boma la Karonga Amoto Ningwira anayamikira Akawonga kamba kathandizoli lomwe anati lithandiza kutukula masewero mpira wa miyendo mdziko muno. Luso limene tingatengerepo tapoti mpira huu wabwera so panambi anambiri amene akuti they are talented ujeni kuti apite ndi mpira wawo kuti akasewere usogolo ngati kupena ku South Africa, apite ku Europe, ena akasewere Super League. Naye wapampando wa komiti yomwe imayendetsa chikhochi kuderali Watson Sanga wapempha matimu kusunga mwambo kumpikisano ukubwerawo. Akawonga kabweraso anyamata apapa zimakhazi nzosangalasa kwambiri chifukwa amakhala ndi chidwi mmene anzawo atengera chikho ichichi ndi matimu onse amakhala kuti ifenso chaka chobwera ichichi tizakhale nafenso zakhale pa top 1. Kumbali ya masewero mpira wa miyendo timu ya Uliwa United ndiwo akatswiri achikhochi atathambitsa timu ya Uliwa Vendors ndi chigoli chimodzi kwa du chomwe anachinya Joseph Nyirenda. Timu iyi inalanda ndalama zokwana 800,000 kwacha, uniform, chikho, menduro ndi mpira, pomwe timu ya Uliwa Vendors inalandira ndalama zokwana 600,000 kwacha, uniform ndi mpira pokala yachiwiri. Kumbali ya masewero mpira wa manja timu ya Uliwa Sisters ndiyo inatenga chikhochi itagonjetsa timu ya Tunduti Sisters ndi zigoli 31 kwa 14, ndipo inapita kunyumba ndi ndalama zokwana 250,000 kwacha, uniform ndi chikho, pomwe timu ya Tunduti Sisters inalandira ndalama zokwana 150,000 kwacha ndi uniform pokala yachiwiri. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalemba mbiri yatsopano yopambana zikho zonse zinayi za mdziko muno, pomwe yatenga chikho cha Airtel kutsatira kugonjetsa timu ya Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu dzulo pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Amen Musa ali ndi ripoti. Timu ya Bullets idali yoyamba kupeza chigoli m'masewero chigawo choyamba kudzera mwa Lanjes Nkoma, ndipo Mafco inapeza chigoli chofanana mphamvu pomwe katswiri otseka kumbuyo wa Bullets Nixon Nyasulu anadzimwetsa yekha. Mchigawo chachiwiri timu ya Bullets inapezanso chigoli china chomwe anagoletsanso Lanjes Nkoma atapeza mpira omwe katswiri otchinga pa golo wa Mafco Christopher Mikuwa anauchotsa kuchokera ku penalty yomwe anasewera Nixon Nyasulu, ndipo masewero anathera momwemo kukomera Bullets. Chikho cha Airtel ndi chachinayi kupita ku Bullets chaka chino chokha, pomwe inapambananso dzikho za FDH Bank, Castel ndi ligi ya TNM. Akatswiriwa atenga ndalama zokwana 17 miliyoni kwacha, ndipo Mafco ilandira ndalama zokwana 6.5 miliyoni kwacha pokhala yachiwiri kwa opambana. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, bwanji tionenso mitu yake. Bungwe la Lilongwe Water Board lati tsopano lathetsa vuto la kusowa kwa madzi lomwe linakhudza anthu okhala mu mzindawu kwa masiku angapo. Bungwe la Dodma lati boma ladzipereka kuthandiza anthu omwe alibe chakudya powapatsa chimanga cha ulere mosayang'ana nkhope. Mu nkhani za masewero, FCB Nyasa Big Bullets tsopano ndakatswiri a Airtel Top 8 itagonjetsa Mafco ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mzinda wa Blantyre.
mutha kupeza nkhanizi pa tsamba lathu la Facebook la Malawi Broadcasting Corporation kapena pa internet popita ku malawi.mbc.mw. Munali ndine Yvonne Poya. Mawa bwino. Mukabwanji lero ndipo ndi nthawi ya zanyengo pomwe tikuyembekezera mvula kugwa madera ochuluka kuphatikizapo madera ena mchigawo cha kumwera. Zonsezi kamba kunena kuti dera lodzesa mvula la ITCZ tsopano liyamba kukhuza nyengo ya madera a mchigawo cha kumwera. Kwacha kwa mitambo lero madera a mzigawo zapakati ndi kumwera ndipo mvula ikugwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera a mchigawo cha kumpoto monga kuchitipa. Lero mpanda kucha kunafunda kwambiri kwa Ngabu komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga kumangochi komanso kusalima, koma kunafunda pang'ono kulilongwe komanso kunzuzu. Chakumasanaku tikuyembekezera mitambo yochuluka kuoneka madera a mchigawo cha kumwera ndipo mvula ya mabingu igwa madera ena mchigawo chimenechi monga kudedza. Tiyembekezerenso nyengo ya mvula madera a mchigawo cha pakati monga kulilongwe komanso kasungu ndipo mitambo yochuluka ioneka madera mchigawo cha kumpoto pomwenso mvula igwa madera ena mchigawo chimenechi monga kurumphi, kunzimba komanso kukaronga. Chakumasanaku kufunda kunzuzu ndi madigiri 25 koma nyengo yotentha tiyembekezere ku Blantyre, kumangochi komanso kwa Ngabu. Mauno mnali ndine Archive anthu akhala nosindikira dziwani za nyengo. Programu yatikambe la mulungu lino pa 7 January 2024 nthawi ya thuko lokomasana tilowera m'mudzi mwa DA Kasumbu boma ladedza komwe bwalo la anthu limakambirana zakuyipa kochitirana nkhanza pakati pa munthu wina ndi mnzake. Pamabanja ndaonapo chimene akulankhula abambo yawo zoona neziona mazunzo anga munthu woni namwete zoniyova nzipita kwathu. Ineyo zikundimvetsa chisoni tikukhala ngati kuti ife azimayi ndife ankhanza kupangira abambo koma akuyamba ndi abambo. ndiposa azibambo simusamala zomalera ana kuthandiza ana ndipo azimayi ali pamavuto pa choswezo choti ana akumalera okha chonso azibambo kuwathandiza kuti alere anawo. Haleluya, amen. Kodi nanga iwo amene ndi atsogoleri amabungwe akutinji pa nkhanizi? Ndiye boma likamanena kuti tionesese kuti ife makolo tizipanga kulera oro kusiya kumene kubereka ukaona kuti wafika pa mlingo onena kuti sindingapitirize ndi chinthu chabwino kuti tizisatire. Mabanja amene vanthu amangoperekapo mimba ndi pakhomo pamene vanthu akudererapo. Bambo amene anthu akudziwa kuti achisi aja kuti nikatengere mwana wawo pavuta pamene paja sangabwerepo. Musayiphonye la mulungu lino pa 7 January nthawi ya thuko lokomasana pa wailesi yanu yakanema ya MBC.